Наркотикхӕццӕ медицинон препараттӕ ӕнӕзакъонӕй уӕй кӕныны тыххӕй хосты куыст кӕныны бартӕй цы амалгӕнджытӕ суӕгъд кодтой, уыдонӕн хъуамӕ дыккаг хатт лицензи райсыны бар ма уа. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг наркотикты ныхмӕ къамисы ӕмбырды. Дзуапдӕттӕг министрадтӕн регионы разамонӕг бабар кодта уыцы фарстайыл иумӕйагӕй ӕнгомдӕр кусын. Арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ афтектӕ сӕ куыст дарддӕр фӕкӕнынц хицӕн адӕмы лицензитӕй пайда кӕнгӕйӕ. Афтӕмӕй наркотикты ахӕсты чи бахауд, уыдонӕн ӕнӕзакъонӕй тыхджын хостӕ фӕуӕй кӕнынц. Ахӕм адӕмы фармацевтикон къабазы архайдмӕ уадзӕн нӕй, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Цӕстдарӕн органтӕ барадхъахъхъӕнджытимӕ уыцы фарстамӕ хъуамӕ аздахой уӕлдай ӕргом. Ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды цӕгатирыстойнаг управленийы разамонӕг Ольга Давыдовайы ныхӕстӕм гӕсгӕ хостӕ уӕй кӕныны бартӕй суӕгъд кодтой ӕхсӕз афтечы. Сӕ лицензитӕ сын байстой. Наркотикты зилдухы ныхмӕ цӕстдарды управленийы хицау куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы аз рабӕрӕг кодтой тыхджын хостӕ ӕнӕзакъонӕй уӕй кӕнынимӕ баст фӕндзай фараст цауы.